susimo a'ganna bating la tenno passirua na mario ke siruai talambi' ke tenni takaratui. Kumua tontong bangki' la sisonda tolangan tuo-tuoan bangki' la sisolong sibembuleanan mareko rembasan. Makalima'na kukua tabe' rokko suleng karara'na balimbing kalua' lo'ko' tangkauranan to dipoparandena tondok dipotangdanna pangleon. Angga to digente' to dipobukunna buangin to dipotarongkona asik to dipolollo'na sendana. Tumanda'na ria tannun te garu'ga ampu lembang disali sangka' didarandang palelean. Kumua tang matangngai lalanpa tanda mali'na to ma'rapu tallang tang sisamang mata kalambananpa. Toding kalua'na to merrapu rara' limbong diong suleng karara'ta masola nasang pakikua pura siangki' sipamatua induk langngan siangki' sipabanu' karurungan. Inde bali datunna sola anakna dadian sile sadara'na to na tu limbong ma'rinding pala' tasing ma'kulambu taruno rokko suleng karara'ta. Iya. Na kukua to Apa? Apa? Sakalangan to sangallo. Kumua susi bangkan dikka' to salebu lan tangngana langi' dikka' to kau to marara lan parara na batara. Halo, Bu Guru cantik. Susi bangkan kami to Mister Victoria. How are you? Very well. Very well. Okay, bye. Okay. Na kukua mimpunna tangki-tangki. Halo, Ndo. Apa dikande, Ndo? Ilu itu kan, Nenek? Ilu itu. Udah berkata kiti. Lah, hai. Barang anu ini, baras, baras, baras. Oke, baras. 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 Like, like, like. Baras. Baras udah ketinggalan. SP9. SP9. Iya, mantap. Baras lima. Baras lima, SP9, ya. Keluarga almarhum Nenek Sente. Keluarga almarhum Nenek Sente. Leatung tu rampo tanda tasiki dalam makamban untodingi bulawanni buku tang sediran rampo tangkian suru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Arroan. Sama siturusan sama tiangkaranna keluarga almarhum Nenek Arroan tongkonan Buntu Leatung. Tu rampo ma'rindinan tedong tongkon ma'tokonan laki tu'tun kaboro' lako Bapa'na Hermin ba'tu tu'tun kaboro' lako bali datunna ba'tu Kobalu. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nenek Depon, rombonganna keluarga Nenek Depon. Leatung, Benteng Lepong, Leatung tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Tobalu. Sang siturusan sang tiangkaranna sia Nenek Adel. Rombonganna sia Nenek Adel, Leatung tu rampo ma'rindinan tedong tongkon ma'tokonan laki tu'tun kaboro' lako Jaiden. Katongkonan kamarintinanna sia keluarga Nenek Ria. Keluarga Nenek Ria Lampio, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Tobalu. Katongkonan kamarintinanna keluarga tongkonan Ampang Bassi. Keluarga tongkonan Ampang Bassi Liatung, tu rampo untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang sideran rampo ma'tangkian suru'. La mintu'na to la langangki alang letter B. Kutolepa mintu'na tu rombongan nasa'bu randan dipodukku, la umpatarru'ki katongkonanta sola to marintinta do alang letter B. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Adel. Bapak Adel Liatung tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Pak Bapak Elon. Oh, Bapak Adel. Iya, Bapak Adel. Katongkonan kamarintinanna Bapak Adel. Bapak Adel Liatung tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Tisea. Katongkonan kamarintinan Tisea. Tisea Manokwari. Tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Akida. Bapak Akida Buntao tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Pong Wulan. Pong Wulan Liatung tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Hendrik. Hendrik Sirui, tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Clara. Bapak Clara Sirui, tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Nora. Bapak Nora Sirui, rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Jaiden. Mintu'na to, mintu'na to la mentamaki lan tangngana Bapak Jaiden. Sitarru'na katongkonan Katongkonan kamarintinanna Bapak Edong. Bapak Endong, tongkonan Basse. Tu rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Tobalu. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Aron, Bapak Aron Leatung. Rampo mentanda mali' tu'tun kaboro' lako Tobalu. Mintu'na to la mentamaki lan tangngana Tobalu. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ne' Ipo. Ne' Ipo Kapa' tongkonan Basse rampo ma'tangkian suru' la indeki banua to mate. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ne' Aksel. Ne' Aksel Tikala, rampo patung lako Mama Gibran. La mentamaki lan tangngana Mama Gibran. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ne' Lelu. Ne' Lelu Tonglo Buntao, rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ma' Yabes. Ma' Yabes Buntao, rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Jeni. Keluarga Ne' Jeni Bulen, rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene' Cien. Nene' Cien Totumbang, rampo ma'tangkian suru'. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Pongitung. Keluarga Pongitung Marobong, rampo ma'tangkian suru'. Mintu'na rara buku tu rampo ma'tangkian suru', la torro marintiki inde banua to mate pa'tongkonan sitarru' lan tangngana to ma'rapu. Maria Pali, Kakak, mohon maaf tidak sempat ke situ, Kakak. Iya, la susimo sangrara'ta pa'gantianan bulawanta kikambio santung dao mai te panitona pa'ulelean. Na tontongki parampo kaboro' lako kaleta, kumua kita rara buku tu rampo ma'tangkian suru', la sitiro marampa'ki bapa'na Yusran tu diona tangkian suru'ta. Kutolepa lako kaleta kita rara buku tu rampo ma'tangkian suru', kumua kinallo lalanta, la sitiro marampa'ki bapa'na Yusran. Na kikombai mellong, ke buka iunamiki suleng karara'ta, tapatumengka kaboro' bate lentekta, tatiberu mana' palaku inan pura dipapatuangki, denna seupa'na katongkonanta, la sumpu langngan lolokna upu' pendaunanna. Iya. Inang kalua'ta sola nasang limbong tama te ada'na katongkonan kitimang ma'bulo sanglampa kirande ma'ao' tanggelesong. La susi bangmo a'ganna te katongkonan kumua ko tontongki siulang katang palambiran. Belanna ko denpa tu rara buku nasala randan dipudukki, natengkai dara tengko pokallengko nalilaki. Iamotu katongkonan kamarintinanna Papa Elon. Bapak Elon Leatung, tu rampo metanda mali' tu tudun kaboro' lako Bapak Jaigen. Sangsiturusan sangtiangkaranna sia Nene' Alpin. Rombonganna sia Nene' Alpin, batu raka tang malilu. Jomai Leatung tu rampo untanda tasikki rara makamban untodingi bulawanni buku tang sirian rampo ma'rantean suru'. Painan kalua'ta, ditimang ma'bulo lollong, dirande ma'ao' tangkilesoan. Siterru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' One. Rombonganna keluarga Nene' One Kapa' Lebani. Tu rampo metanda mali' tu tudun kaboro' lako sia Nene' Dipo. Lain deki alang letter B. Kasih marga rombongan jangan. Ya, dia memang ini kira rabu ko jong mai, kalau ibang ini to jong luna. Makassar. Apa mikande, Be? Apa tu mikande? Dua-dua orang ora? Kesehatan. Oh iya, parallu to le. Bukan juga, cuma lihat keakraban. Oh iya. Apa ya? Ulang tahun kah? Jangan parah. Pira kamu ulang tahun, Be, te tawa mangiru-iru, eh? No, iya. Paham lebih dulu, eh? Oke. Kalau memang sama aku bisa dia pulang. Halo. Hai. Bagaimana, Mama Ata? Ah, kareba memang. Luar biasa. Oke. Berikut. Tasuku kita muta deh. Tarik tamu kapua. Ini anu dari, anu, datang tongkon dari Cina. Oh, oke. Dari Cina. Dari Cina ini datang. Dari RT. Datang tongkon. Dari Tiongkok. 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 Oke. Gimana ya, teh? Chen, Chen Cheng nih. Mantap. Iya, nomor 2. Nomor 2 toh, Bosku? Bisa. Ya, oke, ini bagian pos depan. Bagian pos depan. Nah. Waktu pira-pira untuk lima itu teh, boleh? Iya, siapa? Atas rombongan yang main. Ada 10 juta ya lu sisa ya. Ayo, betul. Wah. Kadi, Om Pit. Kadi lagi bertugas, Om Yosi. Oke, Willy. Oke, bagaimana? Oke. Lai tingkoro berka. Wah, dang, dang. Oh, makan kuan dari aku, lo pernah kan dulu. Oke guys, kita ke belakang dulu mencari yang bening-bening. Oke, so. Nah, bang apa bening-bening ini? Oke. Oke, sama Ratna. Oke, salam sama Ratna. Dan Hermin, oke, Mar Vera, Princess. Princess. Kenapa bukan Nina tuh nih? Oh, dah. Sudah berapa hari kaya? Oh, nah, saya bura-bura sampai nama lona. Oh, berarti emang ada kaki di Pakitan lah. Patiran di kantu, landa pedal, patiran di. Patiran di landa pedal lo. Nah, ini itu, ini, ini, ini. Oh. Landa ya, apa ini, patiran. Tadi dia baruna. Iya, oh, ini, oh. Kampai mi dolo, eh? Eh? Kampai mi dolo, kampai mi, oh. Patiran toli don, oh, patiran mi, oh. Oh, alai mi to. Patiran mi, patiran mi ra. Ko alai mi to, deh mi to. Ini, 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 oh. Oh. Sale, sale. Oh, lamo. Nomor 1 iya. Oh, nomor 5, nomor 5, ketemu. Nomor 1 mani, nomor 2. Oke, nomor 1, solo nomor 2. Iya, ngapa ko orang belum mana sih lapangan ini, Nanti kalau makan urusan langsung saja naik ke rumah. Iya, silakan ini dong. Kalau sina, oh. Anu, sana. Balik dulu kita ke sebelah. Nah, kumana nanti Princess? Iya. Yang ada Ratnanya, Ratna. Bandung syarat lah tuh. Ratna, Ratna. Ada kau umbari sanga Ratna. Ratna, umbari sanga tuh. Ratna, Ratna, Ratna. Salam sama Nenek Kines. Oke, Nenek Kines. Mana saya bener? Nah, jadi kutongka ita mala tangngata sola nasang, darang bu'tu tau la ma'kampanye sipa'kada-kada melo ko sola nasang. Iya. Ele ke satu parengnge' dao mai Tiro Padang. Siapa mau bandi? Pada Yosef kan nomor bisa. Oh. Iya. Pada ki yo ombas to kela. Bersarat ke Pairunan. Pada ki yo ombas to. Nah, aku kutandai te Princess, waktu mandi syaratna. Bingung, bingung. Oh. Yo ombas de' nasi 5 juta misa' tau. Mana itu? Tiro Padang Toraja Utara. Si 5 juta? 5 juta. Wah, ya, ya, ya. Ya, oh, 500. 500 ribu. Iya. Dipelabang adianna nomor dikua angka lima dipokada dipekapodaki lima. Dipelang bang ratu. Iya. Peluncur kata foto minna. Ah, bentar tuh, to. Jombas to. Oke, sangku misalnya. Iya, si penunu-nunu melo ko minta peluncur. Bagaimana, Pak Om Pito? Iya. Bagaimana, Pak Om? Iya, sampai angge yori kamu pemilihan. Saya pengantar to. Iya, mau salana ke no kok mito mi kuaku duka, Pak. Ini tak, oh. Angan dulu. Oke, guys. La kubandingki dolo den male giring to mate. Le, la kubandingki dolo. Manasa berkat Pak Bio dolo, berapa? Di keluarga kasih dulu, kamu tuh dua. Tiga orang, saudara. Berapa orang? Tiga orang? Tiga. Wanita, saudara. Saya anu nih, bujang sekolah. Saya yang pertama, ini kedua, ketiga. Oh. Oh, si Uda Sultan dulu. Iya, sekolah saya. Iya. Iya, doa kita udah ada dua. Sukses di Pokada nama dulu punya. Semua ini. Ini juga, eh. Wah, ini yang paling bagus ini dua, eh. Oh. Dia kepala sekolah dulu nih. Kepala sekolah? Ya, grup Pak Mereka ini. Oke, grup. Oh, ya, kepala grup Pak Mereka, dia kepala sekolah ini yang dua. Oh. Salam sama Indo Tony dari Aron. Oke, baik. Oke. Tetere. Tetere. Salam sama Polinda, beras Polinda. Lambat kata Anda di lambat. Pada dia kuma komentar kian sa, di biasa di yo matu. Iya, iya, duka. Sudah di Pokadan, nah, mari kita, mari tu komen, nah. Oke. Salam sama Tante Teta. Oke, Tante Teta. Ada yang pesan Tante Teta? Eh? Tante Teta. Oke, Tante Teta. Saya mau titip salam. Nah, siapa tadi? Priskila Batu Randanan, Batu Randanan. Priskila Batu Randanan. Oke, di atas. Di atas sangat. Ada Ni Aldo di bawah tangga. Oke, Ni Aldo. Ada balau tikus. Ada tikus. Dikasih gula-gula tikus. Itu kan apa, kampung ini kan. Oke. Oke, terima kasih, oke, guys. Pokok Lisa. Ini tok. Ini tok. Ini itu kama nih. Garonto. Pagarontosan? Iya. Oke, ada pergarontosan. Nah, ya. Belum sudah dapat dulu, minda menasu dulu. Iya, lama yang tak mencari rabu, pertama, halo. Ya, tinda. Dones, pertama yang bebas ya, tadi ya. Ini orang aja, pertama yang bebas. Lendu kami satu, Om. Oke, Lendu. Hermin Perungan, oke, Hermin Pagarungan, Hermin. Iya, iya. tadi, oh iya, sebentar, Piti. Tadi gua udah. Iya, iya. Langsung, langsung. Ya. Oke, ya. Salam ke Indonesia laki-laki. Oke, Aaron. Cangkir. Oke, guys. Berapa piong? Oke, guys. Oke. Halo. Oke, la pande miki' ka. La pande miki'. Apa berancang? Apa di Columbus Gapura mo? Berancang. Ala ko. Berancang. Ya, beginilah kesibukan di dapur. Ya. Sibuk, sibuk. Karena waktunya sudah mau makan. Wah, ini Lure, guys. Wah. Halo, eh, salah. Oke, Tante Rina. Halo. Ini sayurnya. Halo, halo. Kita lagi perdapuran. Spesialis dapur ini, Tante. Tanya lagi peralisan, perdapuran lagi. Oke, Cecilia Flora, salam sama semua orang Papua dan semua keluarga. Salam sama Nenek Barran. Oke, Aaron. Salam balik. Oke. Salam ada Indo Reni, polisi cantik. Oke, mantap. Terima kasih. Margareta Princess. Eh, den Tante Reni. Halo, Mbak Reni, bagi Iya, ada tuh, masa tidak ada? Dari wilayahta. Iya, kalau wilayahta harus ada. Kepala suku. Dia kepala suku. Kepala suku ini apa ini? Lure. Tempe, tempe sama kelapa. Tempe lure, tempe dan lure. Ini sih, sering peresernya begini. Supaya tidak pertilodoran. Oke, Leben, selamat siang. Selamat siang, Kak Remi. Hai, Ampit. Oke. Kareba melo. Oke. Simpan untuk besok. Untuk besok lagi. Simpan di baru untuk besok. Ini disimpan untuk besok. Oke, cantiknya Mama Sauran. Hai, hai. Oke, Mama Sauran cantik. Siapa? Aaron, Aaron. Cantik Mama Sauran. Selamat. Oke, guys. Nasi, nasi, angkat nasi. Halo. Oke, semangat buat ibu-ibu di dapur. Oke, Jamal Hunter. Semangat ibu-ibu di dapur. Semangat, semangat. Semangat. Eh, tolong kader ke Kaburancong. Iya. Bukan mama, bukan, bisa corona. Oke, Apra. Bobo. Ada menyala ibu guruku Mama Lia, mana Mama Lia? Ada. Oh, Mama Lia. Ada to. Ah, Princess. Selamat, Princess. Iya, Princess. Di mana kau sekarang? Kristina Tina, ibu guruku, Ibu Lia. Oh, halo. Salam. Oke, Kristina Tina. Yuti Tangke Timbang, pagi. Halo, Yuti. Tante Maria. Oke, Abraham. Aaron. Titip salam sama Oh, Aaron, ya, salam Guru Aaron. Margareta. Ya, salam Aaron. Oke. Di Jepang ibuku. Oh. Oh, iya, di Jepang teh anu, Princess. Iya, ya memang. Oh, ini boleh tu Princess tu Jepang, nalian nomi ki anu kita. Bro apa, nalian nomi ki anu kita. Baskom. Princess. Yo Jepang. Inde omo tau la naliaki baskom dau. Pas ade to sili 500 sa'bu milian pakan baskom dau. Iya, Princess Pangarungan. Inde omo tau la naliaki baskom dau. Sawara-wara komu. Denmo perantau inde. Oke, guys. Oke, semangat komu Ibu PKK. Denno omo tau la naliaki baskom. Oke, salam sama, oh, Princess, spill dulu mamaku. Silantang, benar mamam te, Princess. Masuk kita ya? Iya. Oke, salam sama ibu-ibu di dapur. Oke, Jamal Hunter, cantik-cantik semua. Oke. Dari Mama Princess. Oke, kiri kedua puluh pernah Kak Princess. Oke, guys. Denno omo tau la naliaki baskom dau. Ya, rajin-rajin komu le. Iya. Oh, iya. Iya. Tabe' lako kaleta sola nasang. Dolo la pamuntuiki batang di kaleta, pakosusi mo to urar raka nasanga bara'ta, apa belanna iate kita tongkon totemo, ianna pangarekenna baine lo' sangsa'buki 700 la'bi. Pako limbong jong tingayo mala'bi ita sola nasang, ki malaku rannu lako buntu rannungki, Bapak Pendeta Oki Weti Kombong, M.Th., naanta'ki lan passambayangan. Halo. Ade, mane sama Princess. Mane sama to Princess tu. Den tau ndaka yo Jepang. Oh, iya, dalu. Iya. Oh, anak-anak. Bele-bele, ya, ya, mula naliaki baskom dete. Oh, Princess matu ndaka yo, bai. Iya. Bandar to. Pesumbu pudukna keluarga sitetena te. Kira mula jongku, Pak, TR ka kulang paling suangko, tera. Ta sola nasang, ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. Sambayang ki dolo. Mipakaboro'kan, o Puang Matua, umposara'i te sara' pengkarangan sitetena te kamitambaianna te indo' lan mai tangnga-tangngana keluarga kombongan. Ma'rupa-rupa, o Puang Matua, tu kiposara' lan te inan inde te. Mangka melomo ba'tu pira-pira keluarga rampo umpapayanni tu kamamaliranna untingayoi te diona kamasussan. La'biraka to, o Puang Matua, situru' baenan ada', diposara' duka dako' tu diona ma'karu'dusan tungka sanganna. La dipopenggaronto' lan kalingkanna patiran sangka' lako te indo'. Pamatoto'i te mai to unnala katan, to sangina melo lan te tondok, lan kaparentan, lako ambe' indo' to parengnge', anna lopian meloi te ada' iate. Apa dolo dio mai to, o Puang Matua, sakka' tu kande pa'kamase la kitarima. Passakke napabu'tuangkan kamatotoran ba'ru. Passakke, o Puang Matua, te mai siulu' umpasakka'i. Anna iate kande iate la matoto' lako kaleki, anna tang kakurangan te mai siulu' to matuangki tu umpasakka'i. Pakaboro'kan lan te sitarru'na kegiatan tu dipamula lan te allo totemo sae lako dikaburu'na te indo' pa'kaboro'. Mitarimai te palakungki tanda kurre sumanga'ki. Belanna kisorong ma'tete lan sanganNa Puang Yesu, Iamo Puang sia Juru Salama'na katuoangki, kinai massambayang. Amin. Amin. Selamat siang. Oke, Pak Yosep Lolo Pasang. Salama'ku lako cewek-cewekna to patua Om Pit. Oke, baik. Iya. Oke, Pak Guru. Tang merau bilang kada kursi untuk mau duka-duka bersama Pak Pinces. Susi mo pa'inan kalua' ta sola nasang tapatobang tama te ada'na katongkonan. Nakikua pa'inan kalua' ta sola nasang kitoding kalua' iponno penaa lako batang kaleta sini. Jepang. Kamu le. Iya duka tu kita kabuku ke nopo kita nanto batang. Tabe tamaluku mai. Iya, tamaluku mai. Oh, Oke, Princess ini mau. Oh. Kirim untuk bintang Jepang ya. Oh, oke. Nah, kau apa? Misai duku mi dena. Tentang nomor kau misai na. Ada nasi, ada Pak Pio. Oke. Lah kirim kira kau mesti Jepang te, Princess. Oh, dikirim ke Jepang, Kak. Bude duku mi Jepang. Oh, halo. Bude, makasih, Om Pit. Makan nih. Oh, iya. Mama. Saya yang punya, baru kau yang telannya, oke? Iya, bude duku bayo pa ta'rit pa pionang kak ya lu. Oh, iya, tidak ada Pak Pionang. Oh. Naik ke rumah, Pit. Ah, tidak ada, Pit. Nanti Pit sudah makan baru naik ke rumah. Mau kita makan dulu. Kalau baik nanti sama tedong kami ke sana. Oke, baik. Ke sana. Aku. Oh, masih Jepang itu ya? Sesuatu dari kota dan Cinderella. Kenapa? Bisa mama kamu, ya, kalau kita tahu, ya, keburu. Dori, mau pakai bang apa? Dori, mau pakai manis, Pak. Ya, semuanya. Nah, kuman dikit na. Siang. Nah, kuman dikit dulu, Le. Soal ni. Mereka polip ya ni. Oke, Bapak Sinong, kone kamu. Apa ikan dia yo? Duku ute, duku bai. Dia berkapan tolong nangka yo, tapi orang nangka. Nangka. Eh? Iya, kuan utembe. Oh. Baras tiga, Pasangkayu hadir. Oke, Siluman. Oh, Sulaiman. Iya, oke. Bagi dukunya Kristina tidak. Weh, mantap duku, Kes. Weh. Ini soal isa. Mana? Sinasa uroroi pa protokol tinda ya. Mbak. Salam sama nenekku Om Parinding. Oke, Om Parinding. Siapa itu? Oh, Om Parinding. Oh. Nah. Mantap. Ambil duku, oke, ya. Aaron. Mambing ya duku bai. Nah, ini pa ya. Apa tuh masih? Oke, guys, ya. Ini perkara udah tak kumande, saat pe mambing ikan dia kalau pendakaan. Betul. Oke, guys, ya, mambing. Mantap. Oke, Pak Pendeta, ya. Makan dulu. Oke, mantap. Ya. Oke, luar biasa. Oh. Oke, Pak Jaiden. Oke, guys. Ya. Oh. Oh, kada mira nene. Iya, oh. Selamat makan hari Sorong. Oke, begitu. Tak ada pakai, keluar kira-kira. Oh. Oh. Mabira. Oke, oh, di pe oleh tong, iya, oh. Mantap. Male apa katu? Male bolu. Male kanja, ikan kanja ini. Sanga. Tania, bale kanja dari Mamuju. Dari Mamuju. Iya, permisi lewat. Oke, guys. Oke, buntu to pasa'. Mandi dolo tu, pada baras itu, eh. Ada teran, ada sete di dekat ya, bosku. Ayo, Bapak. Iya. Mandi dolo, mandi. Oh. Mandi. Mandi dolo kita. Columbus. Columbus ini pernah apa, eh? Ya, di bawah. Mandi dolo. Iya, iya. Oke, betul, betul, dolo.